Tere, olen Sofia. Ma tahaks teile jutustada raamatust Tedu ja Pedu lasteaias. See on esimene osa, on päris palju osasid veel. Ma nüüd alustan. Kord elas kaks poissi Tedu ja Pedu. Tõid kummaverest. Ja seal tehti kõiki asju kummaliselt. Ja siis ükskord nad tahtsid minna spa vesinuppu. Kui läksid hoopis lastaaed mesikuppu. Ja siis neil läks aadress valesti. Nad alguses isegi ei saanud aru, et see oli lasteaed. Kuid siis, kellega nad said sõbraks, ütlesid, et see pole spa vesinupp, see on lasteaed mesinupp. Ma meeldis, et sul oli nii palju naljakaid asju ja nagu kõik oleks seal kummaverest. Ja seal oli ka üks väike titt, kes ehitas ja oli väga kummaline. Mitte nagu üks titt, vaid nagu üks teiskasvanu. Ma soovitaks seda raamatut kõigile maailmas lugeda.